Дӕ райсом хорз, Цхинвал! Уӕ райсом хорз, цхинвайлӕгтӕ! Абон у ӕстӕсӕм бон Цыппурсы мӕй ӕмӕ у ӕртыццӕг. Махӕн нал ӕвӕрд цӕуы къуырисӕвӕрӕй майрӕмбонмӕ, ӕмӕ махмӕ базонгӕ уыдзыстут тынг цымыдисон адӕмимӕ, базонгӕ уыдзыстут ахсджиаг темӕтимӕ, ӕмӕ йын нӕм-иу кӕсут. Ноджыдӕр ма райхъал уыдзыстут ӕмӕ Гаглойты Аннӕйы рубрикӕимӕ зарядкӕ сараздзыстут. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Самое приятное, что мы можем сделать утро, утром, это потянуться. Давайте этим и займемся. Ложитесь на спину и подтягивайте одну ногу к груди. Максимально, как вы можете. Дыхание должно быть ровным и спокойным. Крутите голеностоп в одну сторону. Старайтесь расслаблять стопу. И в другую сторону. Повторите все то же самое с другой ногой. Подтянуть колено и покрутить голеностоп. Далее поднимайте ногу вытянутую и натягивайте ее на себя. Тяните носочек к себе. Точно так же другую ногу. Возьмите себя под правое колено и аккуратно поднимитесь. Расставьте ноги широко и потянитесь с прямой спиной чуточку вперед. Так, как вы можете, чтобы ноги полностью лежали на полу. Сохраняйте дыхание ровным. Тянитесь грудным отделом вперед. Затем разверните корпус и потянитесь грудью к бедру, натягивая носок ноги на себя. Задержитесь на несколько секунд, поднимайтесь и сделайте то же самое с другой ногой. Подтяните ногу, согните ее в колене, к бедру, вытянитесь вперед и постарайтесь дотянуться до носочка. Сделайте то же самое с другой ногой. Дальше садитесь на коленки, вытяните руки и сделайте замок. Разрывайте руки, тянитесь локтем в потолок. То же самое с другой стороны. Сделайте глубокий вдох и на выдохе за вытянутой рукой потянитесь влево и вправо. Вдох на выдохе. Сделайте еще один глубокий вдох через нос, выдох через рот. Опускайте руки на бедра и сделайте еще один глубокий и спокойный вдох и выдох. После растяжки вы почувствуете легкость во всем теле и умиротворение. Вас ждет отличный день. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Нацийӕн ӕппӕты ахсджиагдӕр сты ӕвзаг, фарн ӕмӕ ӕгъдау. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ӕртӕйӕ ӕвзаг у ӕппӕты ахсджиагдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ӕвзаг зонгӕйӕ нацийӕн уӕвӕн нӕй. Мадӕлон ӕвзаг раиртасынад чи бакуыста, уыдонӕй иуыл зӕнгӕдӕр бынат бацахста стыр ахуыргонд Абайты Васо. Абайты Васо, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындгонд ӕмӕ стыр ахуыр ахуыргонд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕй йӕ райгуырӕн бон никуы нӕ ферох уыдзӕнис, 15 декабры мӕнӕ сыххӕст ис 119 азы. Анна зоныс ӕй декабры цы бон нысан кодтам, цы бон ма снысан кодтам? Нӕ, нӕ зонын. Ӕмзарджыты къорды бон. Уӕдӕ нын уыцы хабар махӕн ныббаринаг нӕу. Дзаттиаты Анисим ӕмӕ нӕ симды нӕлгоймӕгты хорӕн зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм. Арфӕ кӕнӕм. Музыкӕйӕн ис ахӕм диссаджы тых, кӕцы ндавы алы адӕймагыл дӕр ӕвӕрццагӕй. Ацы арфӕйаг хъуыддаг уӕлдай тынгдӕр хауы коллективон зардмӕ, уымӕн ӕмӕ хоры иумиагӕй зард у национ культурӕйы хуыздӕр миниуджытӕ ӕвдисӕг. Ирон зард ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕм хъусгӕ чи схъомыл вӕййы, уыцы адӕм та вӕййынц уӕлдай ӕвзыгъд ӕмӕ размӕцыд. Хуссар Ирыстоны ныр цалдӕр азы размӕ фӕзынд зарӕггӕнджыты къорд, ома хор. Ацы курдиатджын коллектив сӕ профессионализм ӕмӕ куыстуарзондзинадӕй сты цӕвиттойнаг. Президенты цур нӕлгоймӕгты хорӕн йӕ директор ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт архайӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Дзаттиаты Анисим. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ хор йӕхи равдыста куыд бӕрзонд профессионалон коллектив. Зарӕггӕнджыты коллектив концерттӕ лӕвӕрдта ӕнтыстджынӕй куыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны, афтӕ ма Абхазы дӕр. Хоры зӕрдӕ цӕгӕйдӕр у нацийы иумиаг музыкалон культурӕйы бындур ӕмӕ ацы хъуыддаг та баст у Дзаттиаты Анисимы ӕвӕллайгӕ куыстыл, йӕ тыхтыл нӕ ауӕрды Ирыстоны хӕрзӕбонӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕцӕгӕйдӕр стыр цӕвиттойнаг сты Галаты Барисы номыл Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд-ы нӕлгоймӕгты хор» ӕмӕ Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны сылгоймӕгты хоры коллективтӕ. Хоры зардмӕ стыр хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы скъолаты дӕр. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы хоры коллектив. Йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Мӕхъиты Маринӕ. Ӕрдхӕрӕн суадон ӕмуӕзты цинӕй ӕнӕнцой зары, ой. Нанайы лӕппу дӕуыл мӕ зӕрдӕ ӕдзухӕй дарын, онай, она. Хоры ныридӕгӕн архайд 40 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ уыдон дих сты хистӕр ӕмӕ кӕстӕр кары къордтыл, фӕлӕ концерты рӕстӕджы арӕх хайад фӕисынц иумӕ. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Йӕ фыццаг ӕхсӕв та кодта дыккӕгӕм скъолайы ма куы ахуыр кодта, гъе ӕмӕ ныр дӕр у бузныг йӕ зарджыты ахуыргӕнӕгӕн. Нӕуӕдзӕг у Цхинвалы администрацийы культурӕйы сӕргълӕууӕг зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь ӕмӕ йемӕ ныхас кодта Кокойты Аннӕ. Ноджыдӕр ма уын дзурӕм райсом хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, абон дӕр та нӕм ис цымыдисон уазӕг. Горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь. Дӕ райсомтӕ хорз. Дӕ райсомтӕ хорз. Ныр нӕм нӕуӕг аз ӕрбалӕууы ӕмӕ мӕм фыццаг фарста ис ахӕм, цы хорздзинӕдтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цы мадзӕлтты, нӕуӕг азы мадзӕлтты? Тынг дзӕбӕх хабӕрттӕ нӕм ис ног азӕн. Дыууын фӕнджӕм декабры Уыдженис Вырысоговтӕ хуыйны «Елочка зажгись». Мӕ бакӕнджыстӕм мах, уыджен бон вӕджӕгӕн кӕнӕг иу сахатыл, кӕнӕг дыууӕ сахатыл. Фылдӕджы хайад исджысты нӕ хъӕбултӕ, Ирыстоны хъӕбултӕ, сывӕллӕттӕ, уыдон кӕнӕг скъолайы кӕстӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕнӕг та детсады хистӕр группӕты воспитанниктӕ. Ӕмӕ уыдонӕн тынг рӕсугъд рӕсӕуджени, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ахӕм мадзал нымӕ нӕ уыдисам. Уыдженджы, куыд ӕй схонӕд, мит, ӕрмӕст сӕгӕй мит нӕ уыджен, фӕлӕ ӕндӕр хуыз, фӕлӕ уый дӕр уыдженис мит. Сте митын додо дӕр джудженис, Снегурочка дӕр джудженис, сывӕллӕттимӕ хъазджысты, мӕ уиджени сахаты бӕрсӕфтӕ. Мӕсте уышы бон изӕры, дун фӕнджӕм декабрь, уиджени стыр концерт. Кӕм хайад райсджысты зӕджы хъӕуӕй дӕр, мӕ нӕхи артисттӕ дӕр. Мӕ мӕнӕ нӕуӕггозы изӕры кӕд дуодӕсӕй фӕстӕмӕ Нӕуӕггозы изӕры дуодӕсӕй фӕстӕмӕ нӕ уидженис, фӕлӕ сорос офтӕ нӕ фӕнды сорос, сӕмӕй уой иуӕндӕс сахатӕй. Хорсёзӕй бойдайджыстӕм, мӕ фӕуджыстӕм иннозы. Мӕ бойдайджыстӕм иуӕндӕс сахат ӕхсӕвы, мӕ ӕвӕццӕгӕн ивыртӕ сахаты спортзал. Мамай олхотдӕр диссокости, нӕ артисттӕ алчидӕр бӕллы хӕдзары сымбӕлын йӕ бинонтимӕ нӕуӕгозы. Отсос цыдӕр артисттӕ хӕдзары нӕ сымбӕлдзысты нӕуӕгозыл. Уымӕн мӕ содомы бирӕ уарзыс, мӕ ӕрбосӕвджысты, мӕ содомимӕ фембӕлджысты. Уым шампанский дӕр бакӕнджыстӕм, уым Фейерверк даже уыдженис байхъусджыстӕм Уӕрӕсе президент мӕсте афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ нӕхи президент дӕр нӕм Анатолий Бибилтер босӕвдженис, мӕ уый дӕр рарфӕ кӕнджени адӕмӕн. Стеж уыдженис, концерт дӕр уыджени, дискотека дӕр уыдженис, хоровод дӕр уыджени. Хъуамӕ дзӕбӕх сӕмбӕлӕн ногаз. Цал къорд ӕмӕ ансамбль райсдзӕни хайад? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дун фӕнджӕм декабры нӕ сӕгатӕй, не фсымӕртӕ, нӕ хотӕ иу ӕртӕ сыппор ӕрсӕуджысты, нӕхиуӕттӕ дӕр иу ӕрсӕуджысты. Ӕмӕ нӕуӕгаз дӕр уырдыгӕй дыууӕ ӕртӕ ӕрсӕуджысты сӕгатӕй. Уыдон куыд уазджытӕ, фӕлӕ мономисты гӕнӕн популярон артисттӕ ӕрцӕуой. Уырысӕй нӕм нӕ. Сюрпризтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, мо нӕ фӕрӕзтӕ уыйас ӕмӕ тынг, хо, тынг хорз уыдаид куы. Ӕвӕццӕгӕн, бафӕрсджыстӕм мӕ инназ корозӕм ахӕм нӕ газы бӕрӕгбон ӕвӕццӕгӕн фӕжурджыстӕм кӕмӕдӕр. Уымӕ мӕ Адӕм алхатдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц. Фӕлӕ хасиас живодженис мӕнӕ нӕ фӕсивӕд кӕй уарзы, уыдонӕй джуджин сӕгатӕй дӕр, мӕ хуссарӕй дӕр. Дӕхӕдӕг дӕуӕн бирӕ табугӕнджытӕй дӕхи курдиатӕн зарджытӕ цынӕг зарджытӕм гӕнӕн ис ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕмӕ кӕд мыййаг гӕнӕн ис байхъусын? Мӕн фӕнды саразын кӕд цыдӕр гыццыл хъуыддӕгтӕ ноджы бакӕрон хъӕуы. Мӕн фӕнды кӕнӕг дыууын ӕхсӕзӕмы, кӕнӕг дыууын ӕвдӕмы мӕнӕ ерын декабры мӕхи концерт саразын лӕвар площады. Нӕхи горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕн. Цыдӕр гыццыл хъуыддӕгтӕ ма балхынцъ кӕнинаг, мӕ кӕд цы хӕстой, уыдӕр уӕд нӕмӕнгӕй балӕвар кӕнджынӕн ис концерт. Горӕты культурӕйы хайады куыстыл куыд бандӕвта йӕхи бынат кӕй фӕивта, ныртӕккӕ ис нӕуӕг бынат, куыд ӕй зонын афтӕ? Нӕуӕг бынат нын нӕй, мах стӕм горӕты администрацийы више зданийы мидӕг, фӕлӕ радтой нын горӕтӕн дом культуры цырен йӕхимӕ раздӕр совпроф кӕсыди, сте драмон театр кӕсыди, хӕвисы хӕзар радтой махӕн. Мӕ ус ранджы ирын кружоктӕ дӕр ис, кофтытӕ дӕр джи, зоргӕ дӕр джи кӕнынч. Тынг ӕхсызгон мын у, куыста, мӕ ноджы карздӕр йӕ куыст кӕны, мӕ хуыздӕр вокалон къорд Булӕмӕргъ. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Сланта Цӕмӕз, сгуыхт артист. Мӕ уыдон дӕр сӕхи равдисджысты, ӕвӕццӕгӕн, ног азы. Бирӕ фӕсивӕд цӕуы кружоктӕм. Ой, ой, ой. Гъер ма, хъыгагӕн, мӕнӕ нӕ дыккаг музыкалон скъола, уым потолок куы ркалди, мӕ уыдон сӕ ахуыргӕнӕн сӕм байдавы дом культуры мӕ училищейы. Мӕ гыццыл нӕ хъусдард уыдонмӕ фылдӕр у херын, цӕмӕй сӕ ахуырдзинад дзӕбӕх цӕуа. Цымыдис ма кӕны горӕты администрацимӕ ма хауы, мӕнӕ уынгтӕ куыд срӕсугъд кӕнӕм нӕуӕгосмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ой, ой, ӕвӕццӕгӕн, ой, мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмӕй фӕсивӕдӕй хъусын байдон ахӕм хъуыдытӕ, зӕгъгӕ, раздӕр куы райдайккой, нӕ дӕр нӕ мит куыд ӕмбарут, афтӕ нӕ вӕййын байдауы, нӕуӕгазы ӕнкъарӕнтӕ нӕм, бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕ нӕм нӕ вӕййы мӕзӕн. Кӕд мыййаг мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хо, хуыздӕр, ёлка дӕр раздӕр сӕвӕрӕм. Ёлка вӕрд ӕрсӕвджын, ӕвӕццӕгӕн, дун сыппӕрӕм кӕнӕ дун фӕнджӕм. Декабры мӕ хӕйсы боны, хӕйсы изӕры уыдженис, мӕнӕ кӕсйӕ загътой, елочка зажгисӕй. Фӕлӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕ хъуыды мын фехъусын кӕнджын хистӕртӕм. Тынг хорз, нӕ горӕты уынгтӕ. Ой, ой. Бӕрӕгбоны кохы. Мӕсти вӕццӕгӕн уӕле дӕр фехъусиккой мӕ мит дӕр рарвитиккой. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Стыр бузныг уын фадат уын иннӕ телекӕсджытӕн уӕ хорзӕхӕн ӕмӕ сын раарфӕ кӕнын. Нӕ адджын телекӕсджытӕн, нӕ хъарм адӕмӕн, нӕ хорз адӕмӕн, дунейы сами хуыздӕр адӕм, сӕры махмӕ бынтон хуыздӕр адӕм. Мӕ сын алкӕмӕн дӕр зӕгъын, сӕ бонтӕ хорз, мӕ сыл хорз бонтӕ сӕд. Рӕсугъд ӕмӕ нӕниздзинад сӕ сомбон хорзӕхджын уӕд уымӕй. Стыр бузныг уын. Дзӕбӕх. Бакастӕ Джиоты Наталья ног азмӕ цы хъазӕнтӕ амоны аразын? Цы сты? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕм ӕрбахӕццӕ кӕны мыстаз, ӕмӕ Джиоты Наталья аразы тынг рӕсугъд мыстытӕ. Бакӕсӕм сӕм. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Продолжаем готовиться к Новому году. И сегодня мы будем делать удивительное украшение для нашей новогодней елки – ангелочка. Вот посмотрите, какой он красивый. И вот сегодня из фетра, блестящего фетра, мы с вами сделаем вот такую прелесть. Для этого нам с вами понадобится вот такие выкройки. Вот такие четырехугольники. Высота их 7 сантиметров, ширина 3,5 сантиметра. Для крылышек понадобится вот такая, длиной 7 сантиметров, высотой 3 сантиметра. Ну и две маленькие фигурки, кружочек и треугольничек, чтобы закрыть нашу выкройку. Вот мы с вами уже нарисовали все наши выкройки, и сейчас мы быстренько вырежем вот из такого блестящего фетра. Он продается, и вот такая удивительная красивая фигурка у нас получится. Откуда же пошла вот эта история украшения новогодних елок? А оказывается, где-то в 16 веке придумали украшать елки в Германии. И елочные шары, стеклянные, тяжелые, пошли от стеклодувов этих же городов Германии. По всему миру продавались эти елочные шары, и позволить их себе могли только лишь уж зажиточные, богатые люди. Ну, допустим, в 20-х годах на постсоветском пространстве новогодние елки были под запретом, как, вернее, не новогодние, а рождественские елки. Сейчас то, что мы говорим, не рождественская елка, а новогодняя, это вот все-таки вот эта борьба советская дала о себе знать. В 20-х годах запретили, разрешили уже украшать елки в 1935 году. И тогда же елочные украшения были в основном, конечно, кустарные, полукустарные и изображали членов Политбюро, Сталина, Ленина, но после уже их не делали в виде елочных игрушек. Потом, во время правления Хрущева, елочные игрушки это в основном были фрукты, овощи, ну и особое почетное место занимала елочная игрушка царицы полей кукуруза. Так, вот мы вырезали и следующую деталь. Видите, 7 сантиметров и 7 миллиметров она длиной и 3 сантиметра 2 миллиметра она у нас шириной. Сейчас мы с вами будем клеить. Будьте внимательны, поклейка вот этой фигурки достаточно интересна. Мы сейчас должны сложить вот эти детальки пополам. И очень аккуратно, тончайшим слоем вот этот клей намазываем, иначе у нас получится некрасиво. Складываем и зажимаем. Вот. И точно так же мы делаем со всеми остальными фигурками. Вот еще раз напомню размеры. Вот они. И проклеиваем. А теперь мы с вами должны вот эти получившиеся фигурки склеить между собой. Для этого мы вот, видите, две части, длинная сторона и короткая сторона. Короткую сторону намазываем опять тончайшим слоем клея и прикладываем следующую фигуру. Точно так же короткая сторона к короткой. И делаем вот такую конструкцию, заборчик, наклеиваем вместе все эти 9 деталей. Я думаю, под музыку это будет веселее и интересней. Вот такая гармошка у нас с вами получилась. Теперь мы ее немножко отложим в сторону, чтобы она у нас окончательно засохла, и нужно хотя бы минутка. И мы в это время займемся крылышками нашего ангелочка. Очистим руки от этого клея. Детей не допускайте к работе с термоклеем, это все-таки пластмасса. Пластмасса, которая уже тает буквально 200 градусов работы этого пистолета. Вот у нас крылышко. Мы теперь находим серединку, небольшой зажим делаем. Понятно, что серединка у нас здесь, и в серединочке делаем небольшую капельку опять клея, небольшую, чтобы он у нас не размазался. И склеиваем вот так. Вот еще раз показываем. Вот так. И чтобы вот стороны не склеились, склеилась только сама серединочка. Так, теперь мы должны отогнуть вот сюда, приклеить. Делаем капельку на серединочку здесь. Вот так вот сейчас прихватываем. И точно так же отгибаем другую сторону. Делаем капельку здесь. Оп! Вот какое крылышко у нас с вами получается. Вот теперь это ангельские крылышки. Видно, похоже. Вот какая прелесть. Настоящий ангелочек уже вырисовывается. Теперь мы вот эту гармошку должны будем с вами скрепить, то есть соединить этот край и этот край. Намазываем. У нас уже все просохло, все стало гибким, и при этом движении у нас ничего не оторвется. И скрепляем, проклеиваем. Давайте зажмем, подождем, чтобы у нас точно все получилось. Вот такое платьице у нас и получилось. Так, клей должен проклеиться. Теперь мы берем булавку, простую булавочку, вот такую вот, с обязательно английскую булавку, вот с такой дырочкой. Туда мы будем вставлять петельку. Мы берем бусинку для головы и булавочку вставляем в бусинку. Капельку клея делаем сверху, чтобы у нас держалось наверняка. Капельку клея мы делаем снизу. Протыкаем крылышки. Протыкаем крылышки. Вот, намазываем клеем конструкцию вот тут сверху и вставляем туда булавку. Все, у нас уже все схватилось. Теперь мы должны немножко закрыть наши швы, швы этого ангелочка. Для этого мы можем взять полубусинку сердечка или любую другую полубусинку. Вот полубусинку и спереди закрываем. Так, вот какая прелесть у нас с вами получается. Вот так вот. Ну а сзади мы закрываем маленьким треугольничком из этого же кусочка фетра. Вот отрезали, у нас очень много остаточков. И закрываем. Вот так вот. Все, ничего не видно. Эту полубусинку можно чем-нибудь украсить. Мы можем теперь вставить веревочку. в нашу булавочку. Вот так вот. Завяжем веревочку. И у нас получается очаровательнейшее украшение для елки. Ангелочек, сделанный своими руками. Что же еще нужно? Отлично! Вот такая прелесть у нас с вами получилась. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была рубрика «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До свидания, до новых встреч! Ӕмӕ ныр та базонӕм, цы нын ӕрцӕттӕ кодтой стъалытӕ, цы хорздзинӕдтӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы абон. Фыс, Овен. Фыс цӕхгӕр йӕхи ныхас ма кӕнӕд, уӕлдайдӕр та ныхас иумиаг куыстыл кӕм цӕуы, уым. Фӕлмӕнӕй дӕр дӕ ныхас кӕн, афтӕмӕй дӕ хъуыды ӕргом кӕн де мкусджытӕн. Зын у ахуыры рӕстӕджы, фӕлӕ ӕнцон та тохы куы бацӕуай, уӕд. Ацы хъуыды дӕ ма рох кӕнӕд, цӕмӕй де нтыстыты фӕндаг даргъ уӕрӕх уа. Дӕ уарзонимӕ ныхасӕй райгондӕй нӕ баззайдзынӕ. Гал, телец. Гороскоп амоны, дӕ уагахастмӕ дӕ хъус ӕрдар. Ӕндӕра дӕ ӕнӕхсӕстдзинады тыххӕй дӕ ахастытӕ ӕмӕ авторитет коллективы хсӕн фӕцуддзӕн. Дӕ фӕрӕзты уавӕр бирӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, ма дӕ ферох уӕд, бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, чи дын баххуыс кодта дӕ зыны рӕстӕджы, уыцы хиуӕттӕн. Фаззӕттӕ, близнецы. Фаззӕтты хъуыдытӕ логикӕйӕ сты бынтон дард. Дӕ плӕнттӕм бӕстонӕй дӕр ӕркӕс ӕмӕ сыл ахъуыды кӕн, ӕндӕра сараздзынӕ бирӕ рӕдыдтытӕ. Дӕ фӕллоимӕ баст фарстатӕ аскъуыддзаг кӕн юристимӕ. Иунӕгӕй сыл куы архайай, уӕд дын стыр хӕрдзтӕм асайдзӕн. Дӕ ӕмбӕлттимӕ фембӕлдмӕ ма ацу, бахиз дӕхи карз нуӕзтӕй. Мыдзбыр, рак. Абон нӕ рауайдзӕн ӕрмӕст иу хъуыддагыл ныххӕцын. Фыццагӕй райдаудзынӕ ӕмӕ цыппӕрӕммӕ ахиздзынӕ. Куысты дӕ уӕззау артиллери бахъӕудзӕн. Дӕ сӕр хорз кусы, аххӕсдзынӕ сыл, фӕлӕ уӕддӕр дӕ хъуыдытӕ фӕйнӕрдӕм лидздзысты. Афтӕ бирӕ куыст хуыздӕр у, цӕйнӕфӕлтау зивӕггӕнгӕ райваз-байваз кӕнай. Дӕ бон у бафыссай контракттӕ, ӕфтиагджын дын уыдзысты. Домбай, Лев. Ӕстдӕсӕм декабры Домбайы алчи йӕхирдӕм иваздзӕн. Уый хорзырдӕм нӕ бандавдзӕн дӕ зӕрдӕйы уагыл ӕмӕ бахиз дӕхи, цӕмӕй быцӕумӕ ма асайа. Дӕ къухдариуӕгад дын бахӕс кӕндзӕн егъау куыст ӕмӕ кӕд алцы нӕ зоныс, уӕд ма базивӕг кӕн, хуыздӕр чи зоны, уый бафӕрсын. Афтӕмӕй тагъддӕр фӕуыдзынӕ ӕмӕ сырӕхдзынӕ хуыздӕр. Цы романтикон фембӕлдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый дын цӕхгӕрмӕ фӕивдзӕн дӕ плӕнттӕ ӕввахс ӕрдӕг азмӕ. Чызг, Дева, абон чызгмӕ ӕвзӕры алыхуызӕн сайӕн монцтӕ, иуӕй алыхуызон авантюрон хъуыдытӕ, аннӕмӕй хцайы фӕрӕзтӕ, баиу ма сӕм ис хӕрды фарст дӕр, дӕхиуыл фӕхӕц, махӕр дӕ ахсӕнӕн зианхӕссӕг хӕринаг кӕнӕд рынчындонмӕ бахаудзынӕ, уый бӕстӕ рӕвнал цалцӕг кӕныны куыстытӕм. Рагӕй дӕ фӕндыд дӕ балкъон ранӕуӕг кӕнын, дӕ хъару ӕмӕ дӕхӕдӕг, рӕстӕг дын ис. Тӕрӕзтӕ, весы. Бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы тӕрӕзтӕм, фӕлӕ сӕ фӕрӕзтӕ нӕ фӕфылдӕр уыдзысты уымӕй. Алцы иу рӕстӕджы нӕ вӕййы. Нырма уал ног проектыл бакус, ӕрмӕст дӕ иу хатт чи фӕсайдта, уыдоныл мауал баууӕнд. Тынг дӕ фӕнддзӕн, фӕлӕ дӕ удӕнцойдзинад ӕмӕ дӕ сӕрыстырдзинад сӕйрагдӕр лӕууынц. Райгондӕй баззайдзынӕ балцы куы ацӕуай, уӕд. Кӕцдӕм, Скорпион. Рагӕй цы фарстыл куыстай, уый абон ӕвиппайд аскъуыддзаг уыдзӕн. Ныхас цӕуы фӕндагыл. Цалцӕг кӕныны фарстыл, йе тыхт цӕуы фӕрӕзтыл. Тынг ма тыхс, фӕлӕ искӕй ныхӕстӕм дӕр ма хъус. Фылдӕр хъуыддагон документтӕм де ргом аздах, уыдоныл баууӕнд. Дӕ иммунитет сфидар кӕн, кӕнӕ куы рарынчын уай, уӕд дын ахӕсдзӕн бӕрӕгбонтӕм, ӕмӕ кӕй хъӕуы, ахӕм ногазон лӕвар. Фатӕхсӕг стрелец. Абон фатӕхсӕг худинаг кӕндзӕн цавӕрдӕр хъуыддаджы тыххӕй, фӕлӕ изӕрмӕ уавӕр рараст уыдзӕн. Рӕстӕгыл хатыртӕ ракур ӕмӕ дын фенцондӕр уа, профессионалон хаххы дӕр аразмӕ кӕндзысты. Кӕд дӕ бирӕ рӕстӕгмӕ командировкӕ ӕрвитой, уӕд-иу разыйы дзуапп ратт. Ис дын хорз фадат карьерӕ саразынӕн. Сӕгъысыкъа, козерог. Райсомӕй куы ныхъхъуыды кӕна сӕгъысыкъа йӕ проблемӕтыл, уӕд йӕхимӕ бынтон ныккӕсдзӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ нуӕзтыл дӕр ныххӕца ӕмӕ уый та бынтондӕр ӕруадзинаг хъуыддаг нӕу. Ацу ӕмӕ атезгъо кӕн горӕты уынгтӕ, фембӕл дӕ зонгӕтимӕ. Дӕ иу ныхас телефоны фӕивдзӕн уавӕр хорзырдӕм. Донкалӕг, водолей. Алы ран куы агура ӕхцондзинад донкалӕг, уӕд ӕй уый хорзмӕ не ркӕндзӕн ӕмӕ ма фӕсмон дӕр фӕкӕндзӕн. Дӕхиуыл хӕцгӕ у ӕмӕ фӕйнӕрдӕм дӕ хъус дар, ӕндӕра исты бӕллӕхы ныххаудзынӕ. Цӕхгӕр ныхас ма кӕн ӕппынӕдзух дӕ уарзон адӕймагимӕ, афтӕмӕй уӕ ахастытӕ фидар нӕ кӕнынц. Кӕрӕдзи цӕстытӕм бакӕсут ӕмӕ уӕд бирӕ фылдӕр базондзыстут. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Ӕстдӕсӕм декабры кӕсӕгты раз байгом уыдзысты фӕндӕгтӕ алырдӕм дӕр, ӕмӕ сӕ бон у цыфӕнды райдиантӕн дӕр бындур ӕрӕвӕрой. О, фӕлӕ дын бынтондӕр чи нӕ хъавыд баххуыс кӕнын, уыдонмӕ-иу ма бахат. Бӕрзонд аргъ скӕндзысты аивадыл хӕст кӕсӕгты куыстытӕн. Ма-иу ӕрхъав уый фӕстӕ дӕ професси цӕхгӕр фӕивынмӕ, хурыл дӕр вӕййы сау тӕппытӕ. Гор. Ногазмӕ уарзыс лӕвӕрттӕ? Ой. Цы лӕвар дӕ хъӕуы? Куыз. Куыз? Удыгас ӕви хъазӕн? Удыгас. Удыгас. Ӕмӕ цы цахӕм хъуымӕ цы куыдз дӕ хъӕуы цавӕр? Хаска. Хаска. Ага. Ӕмӕ цы цымӕ хъӕуы куыдз? Йемӕ хъазын. Мӕ дӕ рукты сараздзынӕ Уе. Дыууӕтӕ иссӕви фӕндзтӕ? Фӕндзтӕ. Уӕд дӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр зондзынӕ исты. Радзур ма нӕ мӕнӕ уырдӕм кӕсай краммӕ. Насвахъилы кӕнын. Давно нӕ дӕттой. Афтӕ нӕ загътай функцийыл дам ахуыр кӕнын? О, фӕрсгӕ, фӕрсгӕ, фӕрсгӕ кӕнӕм. Хомӕ хорз, уӕд ӕз бафӕрсдзӕн ӕндӕр фарст. Мӕнӕ нӕ таможни вуз нал дӕттынц кӕмӕндӕрты, нӕ? О. Мӕ дӕмӕ гӕсгӕ цы хабар у, цӕмӕн ысси афтӕ? Ӕхсӕнады тынч. Чи? Машинӕты кӕсын ауазын чудон. Ӕмӕ дӕмӕ гӕсгӕ куыд ис аскъуыддзаг кӕнӕн? Дӕумӕ гӕсгӕ? Иннӕ свӕрын. Боже, Нина, июльда машинӕтӕ. Афтӕ сӕ уадзис? Зӕгъӕм, ды дӕ таможни хистӕр, уӕд сӕ июльдӕр уадзис. Цӕмӕн? Цӕмӕй сауи кӕдӕм сӕ фӕнды. Мӕ ныр таможни хистӕр куы феной, кӕцы вуз нӕ дӕтты, уӕд ын цы зӕгъис комкоммӕ? Феннӕ уазут иннӕ машинӕтӕ. Ноджы ма? Райдайут ма сӕ уазын. Ӕмӕ дӕм байхъусид. Афтӕ нӕ ӕз дӕр ын афтӕ зӕгъин. Фӕлӕ мӕ нӕ байхъусдзӕнис. Надо мною тишина. для тебя. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Я свободен, с диким ветром наравне. Я свободен, наяву, а не во сне. Надо мною тишина, небо полное огня, свет проходит сквозь меня, и я свободен вновь. Я свободен от любви, от вражды, от молвы, от предсказанной судьбы и от земных оков, от зла и от добра. Моя душа фонарец и ножа. Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен, я забыл, что значит страх. Я свободен, с диким ветром наравне. Я свободен, наяву, а не во сне. Нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ уын дзурӕм, уӕ райсомтӕ хорз! Ӕмӕ уын хорз райсомтӕ цӕуӕд!